Ṭhangṭha Pathien thu lama kan fe ding i, ṭhangṭha an bawm ding a, Evan Sui Luai Thangbawi Khringin kan lo sawm. Le, chan sunglawi in petu kan biek mi kan Bawipa hming thangṭhatin um hram se. Amen. Hmaisa bika lam in ṭhuoitu le in kil vengtu Bawipa hnena lungawi thu ka sim. A pahnina ka tuizana dusak zetin Thuthang Ṭha sim ding chan in rak petu, nan zapi tlun khala, tampi lungawina ka nei ti kha kan sim hmaisa duh mi si se la. Tuizan hi ziang kha lo le chan tawi te lo hman ka tum i. Kan zapi hi tawk rak khawmtu hi, man lo ching te rak khawm le, ram dang um lawng lawng kan si tluna. Thuthang Ṭha a simtu keima khal tlawng kai lai, tlawng ta lai ka si ve thawn. Chan sau hman kan tum lo ding e, chan tawi te lo hman kan tum ding a si ruanga. Zangfa te, nan thinlung sangka awngin nan rak ngai chiau dinga, hmaisa sawm kan duh mi si se la. Tuizan hi kan zapi ruot tlang khawm ding i chang hril mi chu Semtirnak a tumpi 28 a fate 10 ihsin 20 tiang a si ding. Semtirnak a tumpi 28 a fate 10 ihsin 20 tiang a si ding i, a zate chu ka siar nawn lo men ding. Ka duhnak hmun te te kha ka rak siar men ding maw. Chang 12-na ka, chule a manga leilungin van a ban mi kailawn saupi a hmu. Pathien i vanchung mi pawl tla chu chuih kailawn para an ṭum an kai. Chun Bawipa chu a kianga a ding. Chutichun Bawipa in, keima chu Abraham le Isak i Pathien Bawipa ka si. Na inak hmun le ram hi nangma le na tesinfa pawl ka lo pe ding. Chule 15-na ka, na hnena ka um ding. Na fena kipa ka lo humhim ding i, hi rama ka lo kilter sal ding. Ka lo tiam mi hmuahhmuah hi ka kimter thluh hlan lo. Ka lo tan ta hrim hrim lo ding ti chu ching ring ring aw tiin a ti. Chun chang 18-na ka, a thaizing zingpi tein Jakob chu a tho i lukham mi a hman mi lungto chu a lak hnua ngilh lonak lungphun a phun. Chule hriak a toi i Pathien hnena a ap. Jakob in chui hmun chu Bethel tia hmin a sak. Bethel ti mi chu Pathien in ti chan a si. Tuizan hi kan zapi ruot tlang khawm ding i, topic ka hril mi chu khui hmun khala Pathien kan hnena a um, khui hmun kan thlen khala Pathien kan hnena a um ti mi thupi hmangin a si ding i, hi tui kan siar mi Semtirnak a tumpi 28 a fate 10 ihsin 20 hi zo i thuhla a si kan ti a si a chun Jakob i thuhla a si i. Jakob hi, a pa Isak in an kiangkap i um mi Kanaan nunau pawl ṭhit ding hi a rak duh lo ve. A u Esau kha Kanaan nunau pawl a ṭhit ruanga a pa a thin a heng zet i. Chu ruanga ama miphun a si mi pu hnena, Laban hnena, a pa Jakob in fe tlan dinga, an suahkehna khua le ram a nupi va hawl dinga, va ṭhi dinga, Jakob kha a pa Isak in a rak fiel i. Jakob khal a pa thu awi tein a pu Laban hnena fe i a um, a pu Laban hnen a thlen hlan i, a ton te mi thu kha a rak si i tui kan siar mi Bible bung chang hi. Chule, hi thu kan luh hlan te a, an insungsang um dan ding te hi an mitthlama chuong thei sela ka duh zet mi pakhat chu Bible in fiang zet i a ngan mi chu Esau hi a pa Isak in a duh i, Jakob hi a nu in, a nu Rebeka in a duh deu ti kha, Bible i kan hmuh thei mi a si i. Jakob hi nu i duat, si lo sawm, nu i duat kan ti pei chu tio. Kanni Pingkhung mi chu nu nawi aw kan ti i, nui nawi aw a rak si i. Nu i duat mi, ziang hman, nu i duat ti mi chu, kan hmu thei mi le kan ruah thei mi chu, ziang hna hman ṭuan thiam lo ding pungsan. U i velh khal pa i thawi khal siang lo, nu i duat hlauh hlauh mi a si ding hi, kan Bible i a ngan vek a si le, chu vek ding hi a rak bang kan ti kei chu Jakob hi. Chun, khui hman thleng lo, khui hman vak lo, insang i nu le pa i kut tanga, nu le pa i kilkhawinak hnuoia, ruk um rero mi a si i, rin lo pi in nu le pa ṭang sung i sin a rak suak. Rin lo pi in nu le pa kilkhawinak, nu i duat hlauh hlauhnak sung i sin, nu le pa um lonak hmun ma lo, maw, ma te dinhmuna a rung thleng. Hi bet bet a, hi a thlennak hi Beersheba timi hi ram sung a rak si. A dinhmun kha nu i duat mi a si i, nu le pa i kut tang i rak um rero, ziang hman khuaruah ṭul lo, hnangam zetin a um lai a in, ama te lo um mi dinhmuna a rung thleng. Minung sinak ah Bible ah chun a ngan chiah lo nan in, ruah a theih ka ti mi chu, zan a rung thleng chun Jakob hi a ṭih ve zet ding. A thin a phang ve zet ding. Keima lawng ka um ti mi ruahnak a rung thleng ding. Ka kianga ka nu, in duattu ka nu a um nawn lo. Ka pa a um lo. Ka u a um lo. Hnen um zo hman an um lo. Ram sunga keima lawng ka si. Keima lawng ka um ti mi hi a ruat ve kau ding ka zum. Bible ah chun a um chiah lo maw. Chun a ruat tik a, minung sinak ah chun Jakob hi thlaphang zet le ṭih le ning ṭih kan ti pei chu ti, ning ṭih zet in a um lai chan a si ding hi a zum a um zet. Ziangahtile khui hman thleng dah lo nu le pa insang i um ring a si ruanga ram sung timi hi a rak awl lo si. Bible i kan hmu vekin chutin in ama te ka tin a um i, lungto pakhat kha lukhama a hmang i a it ti si. Chutin ning ṭih zet le, thinphang zet le, khuaruah har zetin a um lai a, Pathien a phuong aw. Chu chu ziangtin a phuong aw kan ti a si le, a manga leilung le van a ban mi lilawn saupi a hmu i. Chui lilawn ah in Pathien i vanchung mi pawl an ṭum an kai a hmu ti si i. Chun chutin a zauh rero lai a, vanchung mi pawl chui lilawn para chun an ṭum an kai a um rero lai va, a kianga Bawipa a rung ding i, ziang a ti. Keima chu na pu Abraham le na pa Isak i Pathien Bawipa ka si. Na inak hmun le ram hi nangma le na tesinfa pawl ka lo pe ding. Na tesinfa pawl chu leilung pari leivut zat an si ding. Na hnena ka um ding. Na fenak kipa ka lo humhim ding i, hi rama ka lo kilter sal ding. Ka lo tiam mi hmuah hmuah ka kimter thluh hlan lo. Ka lo tan hrim hrim lo ding ti chu ching ring ring aw, tia a ti. Hi hi Pathienin Jakob a manga a phuon awk a si. Mang satliah men a si lo aw kha kha. Mang satliah men a si lo. Pathienin a manga a rak phuong awk, Pathien i phuon awknak, revelation kan ti maw Mirang hi, Pathien i phuon awknak a rak si. Abraham a kawh tik khala ziangtin a ko. Tefa tampi ka lo pek ding. Na tefa chu tipi thuonthum kap i vun ner zat an si ding. A ti i, Isak hnen khala tefa tampi ka lo pe ding, na Pathien ka si ding ti a tiam i. Chuvekin Jakob hnen khala, chi Pathien tho tho in tefa tampi ka lo pe ding tia a manga a thutiam a sim sal, a phuong aw sal. Sim ka du zet mi chu hi tawk zawna. Jakob ning ṭih zet le thlaphang zetin a um rero laia in, na pa Isak Pathien ka si, na pu Abraham i Pathien hawkhaw ka si. Chui Pathien keima in ka lo umpi hawkhaw. Chui Pathien keima in na fena kipa ka lo humhim ding hawkhaw. Ka lo kilkhawi ring ring ding hawkhaw. Churuanga ka fapa Jakob, ka salpa Jakob, ning ṭi in um hla, thlaphang in khal um hla, thinhar khal in um hla. Keima chu na pu Abraham, na pa Isak i biek mi, lei le van sersiamtu Pathien nung Jehovah Pathien ka si ti. Jakob a ning han, sorry, a ning ṭi laia le thlaphang a um laia in Pathienin chui thu a rawn sim. Churuanga von ruot hnik u la. Thlaphang zati rak um rero mi Jakob nunnak ding. Ning ṭi zati rak um rero mi Jakob hranga. Chui thu te khi, chui Pathien i phonawknak thu te khi, a hranga ziang tluk a sunglawi ding. A hranga ziang tluk a man a khung ding. A hranga ziang tluk thazaang ngahnak ṭawngkam a si ding. Ning ṭi zati a um lai a, minung men si lovin, Pathien rori in a umpi zia a langter. Jakob ama lawng a si lo zia phuong aw. Jakob ama lawng tan lo zia phuong aw. Pa insang i a um lai a in a thei mi Pathien kha. Aw, ka pa insang lawng si lo. Khui hmun ka thlen khala. Khui tawk thlen khala. Khui ka um tik khala. I kilkhawitu le, i humhimtu le, ka kianga in umpi ring ringtu hau maw si tin Jakob in a von thei ding si khaw. Ziang tluk kha a ta a ngam ding. Von ruot hnik u. Jakob hranga ziang tluk kha a ta a ngam ding chui thu khan. Minung ka i sim chawk ruol lo lungawinak hi a cho ding ka zum. Churuanga Jakob in a thaizinga a tho vi, chui hmun kha ngil lonaka lungphun a phun i, a mina Bethel tia hin a rak sak. Kan Falam Bible-a lungawi um zet mi pakhat chu, phone chu si lo maw, phone si lo. Falam Bible-a chui Bethel ti mi kha hi ngannak a hnuoi te a simpia in a um ding. Ziangtin an simpia kan ti a si a chun, Pathien i in tinak a si ti kha Bethel kha an simpia ding. Pathien i in ti mi chu Pathien i umpinak, Pathien a um, hi tawk khala Pathien a um tinak a si i. Tuizana thazaang ka pek duh zet mi pakhat chu, a liam cia mi kum 1500 maw, AD 1583 kuma China ram i rak thleng mi missionary Matthew Ressi ti mi pa a rak um. Chinese hi kan theih vekin Communist Party i fe a si i, chumi lai a Christian ni hi an lai a si. A zat ka tla kan zauh dah ding. A zauh dah tla kan um ding. Nunau pakhat Christian a si ruanga an hrem that ti vek maw. China hi chumi lai a nasa ngaiin Christian movement kan ti mi, Christian pawl hi an do kat lai a si. Chumi lai a Matthew Ressi ti mi pa Italy mi a si ama hi. Chui China rama in missionary dinga, mission hnaṭuon dinga a rung thleng. Italy i sin China a rung thleng i ton mi chu ziang a si. Laitlang khawte dinhmun le Rangoon khawpi dinhmun a bang aw lo tu lo. Boruak um tlan len dan a bang aw lo. Chuvekin Rangoon le Singapore a bang aw ve lo thung. Nitin nun tu khawsak dan sise, a ziang ziang hi a danglam kan ti kai chu. Chuvekin Italy i dinhmun le China i dinhmun khal hi a rak thlau tuk hi chumi lai a. Boruak um dan khal a thlau aw. Chu lawng si lovin ei in maw, Italy i rawl le China i rawl khal a bang aw lo si. An duh dan khal a rak bang aw lo pi. Minung pawl an tlan len dan khal ziang kim hi a rak danglam thlu. Chui tluna coza i huat mi le an rak si. Chu tikah Matthew Resi ti mi pa a bai a dong tuk China a ra thleng a. Pathien hnaṭuon ding missionary pakhat dinhmun dinga ṭha a nei nawn lo. Rawl pumpuar khal a ei thei lo, ianga China rawl a ei thei lo. Chu tluna boruok hrim hrim khi Italy hlawt a dang awk tuk si tikah a zo vi zo lo kan ti pei chu. Chelh lo. Chutinin thanem zet le thadawng zetin, aw, China rama kei hi mission hna ṭuon ding ka rak thleng hi Pathien i fiel mi a si lo maw si, ka thleng suol pang si lo sawm tia thanau zetin a um. Chu tikah Bible thazang a von la sal i, Bible a von kau i. Tui kan siar mi Semtirnak bung 28 chang 15 hi Matthew Resi-in a rak siar nga ziang a si. Na hnenah ka um ding. Na fena kipah ka lo humhim ding ti mi Bible catlangte kha chui Matthew Resi-in a rak siar nga tikah chui Bible bung changin a nun pumhlum a rak rem i. Aw, China rama in harsa zetin missionary pakhatin ka rak um hi. Keima lawng Bawipa a hna ṭuon a maw si ka rak ruo a si lo. Bawipain keima hi in rak umpi, in rak humhim hau maw. Churuangah Bawipa i humhimnak le Bawipa i umpitnak hmangin hi harsatnak hi ka pah tlang thei lo ding maw si tiin tui Bible bung chang hmangin thazang a la sal. Chu tikah Matthew Resi ti mi hi chutin in China rama sunglawi zetin missionary dinhmun a rong thleng i, China ram thuonthu, Christian thuonthu a missionary thuonthu kan rel tikah hriel a theih lo mi pakhat a rong chang. Chui lawng si lovin, leilung tlunpi Pathien i mi hman mi missionary ropi pawl ti mi kan zoh tikah Matthew Resi hi tel lo a ngah lo a si. Kawlrama Adoniram Judson i ruanga Kawlrama Pathien thu a rak thleng i, Kawlram Christian a rak thlen thu kan rel tikah Judson hriel a theih lo vekin China ram mi Christian a thlennak thu kan rel tikah Matthew Resi hi hriel theih ve lo dinhmuna a rong thleng sal. Chui ni i sin harsatnak hi a tong lo a si lo. China rawl a ei thei tinak a si chuong lo. Cozain an hua nawn lo ti a si chuong lo. Har chingin chui Bible bung changin thazang a pe i sunglawi zetin Pathien hna a ṭuon thei. Tuizan a kan zapiin khualtlawng hi kan si thluh ding i ka zum i, nu le pa in Jakob vekin nu le pa in tlansan i, khua le ram tlansan i, harsatnak i ruanga le thu la phunphun i ruanga hmun tin i a thleng mi kan si cheu vi. Vei hmi khat chan a kanmah lawng kan um kan thi chian si tikah thanau zet le zohman kei in duattu a um lo, zohman kei in bawmtu a um lo, zohman kei ka hranga in ṭanpitu a um lo. Keimah te mi khua le mi ram a mi i zawmtaih le mi i hmuhsuam tuar in ka um chawh chau tiin thanem zet le thanau zet i a umtu tla tampi nan um ding. Tuizana Jakob biak mi Pathien kha na biak mi ka biak mi Pathien a si ve. Jakob umpitu Pathien kha nangma a lo umpitu Pathien, keima in umpitu Pathien a si ve. Jakob na umnak hmun tina ka lo umpi ding i ka lo humhim ding titu Pathien kha tuizan i na biak mi ka biak mi in hum ringringtu le in umpi ringringtu Pathien a si ve. Churuangah Mathai bung 1 chang 23-a, a hmina Immanuel tia ko a si ding. Immanuel ti mi chu Pathien kan hnena a um. Tuizan a mi khua le mi ram a hna ṭuan in insang harsat i ruanga kan thleng i, kan pu le kan pi le kan in tek pawl i zawmtaih tla kan ton chan tla a um ding, mitthli tlak i kan um chan tla a um ding, lungleng i kan um chan tla a um ding, ninghang zet i kan um chan tla a um ding, riahse zet i kan um chan tla a um ding. Tuizan a nangma lawng na si lo. Chu mi lak sung i sin khala Bawipa Pathienin a lo umpi ring ring tho tho. Bawipa Pathien chun khui hmun na thlen khala a lo umpi. Ama na thei chan a lawng a lo umpi a si lo vi. Na mang lo lai chan khala a lo umpi. Na mang chan khala a lo umpi tho tho. Ziang tik lai khala na kianga a um ring ring i. Jakob ka lo humhim ding, na hnena ka um ding titu Pathien. Matthew Recis hnen i China rama harsa zetin mission hna a ṭuantu Matthew Recis hnen i a phuong awtu Pathien khal tuinia kan Pathien a si ve. Jakob thlasuah sartu Pathien, Matthew Recis thlasuah sartu Pathien in tuizana nangma le keima khala in hnemtu le in thlasuahtu Pathien a si i, thlarau dinhmun in na sunga, ka sunga, na hnena, ka hnena a um ring ring. Chu a si ruanga nangma lawng na si lo. Na kianga ziang kim neitu, ziang hmuahhmuah neitu, a chak bik Pathien i, umpi mi a chak bik Pathien i faniang kan si i. Tuini a kei hi keima lawng ka si lo. Bawipa chun i umpi ring ring a si ti kan thei i, kanma khala Bawipa i umpi tlak mi si dingin Bawipa i hnena nun hlan i a duh dan ve kan um ding hi a poimaw zet. Thilte pakhat te ka be tuk mi. Laimi Christians pawl, Bawipa in a lo umpi, Bawipa in a lo duhdawt, Bawipa chun ziang tik lai khala a lo zangfah tho tho ti mi lungawinak thuthang ṭha kan sim chun, Amen, Bawipa ka lungawi kan ti thei. Asinain tuizan a, Bawipa kha nangma a lo umpi vekin, nangma khal Bawipa thawn fe tlang kal tlang le Bawipa i duh dan vek nun hmang ve aw ti vek lam kam chin tikah kan amen thei nawn lo ti si lo sawm. Christian nuna chu ti ning a si lo. Bawipa chun kumkhua in umpi kan thei i, chui kan champion si lo sawm, champion kan ti vekin, Bawipa in umpi bangtukin, nangma le keima khalin, Bawipa thawn fe tlang, Bawipa thawn kal tlang ve ding hi kan ṭuanvo a si. Bawipa thawn fe tlang, Bawipa thawn kal tlang ti chu duh dan i nun a si. Ti mi kha, tuizan i kan sim duh mi si sela, a thu kan sim mi kan zapi tluna Pathienin a tharin thlasuahna in pek sek hram se. Amen. Ka lungawi.